fils d'un négociant en vin, roturier, provincial, petit de taille et de santé, Vincent Voiture ne semblait nullement désigné pour conquérir Paris. Né à Amiens en 1597, instruit à l'université d'Orléans, il s'en vient dans la capitale, jeune inconnu doué pour les vers, adresse ses premières stances à monsieur, frère du roi, et à une belle insensible le sonnet d'Uranie. Il faut finir mes jours en l'amour d'Uranie. L'absence ni le temps ne m'en sauraient guérir, et je ne vois plus rien qui me pût secourir, ni qui sût rappeler ma liberté bannie. Dès longtemps je connais sa rigueur infinie, mais pensant aux beautés pour qui je dois périr, je bénis mon martyre, et content de mourir, je n'ose murmurer contre sa tyrannie. Quelquefois ma raison par de faibles discours m'incite à la révolte et me promet secours. Mais lorsqu'à mon besoin je me veux servir d'elle, après beaucoup de peine et d'efforts impuissants, elle dit qu'Uranie est seule aimable et belle, et m'y rengage plus que ne font tous mes sangs. Il est bientôt introduit à la cour et à l'hôtel de Rambouillet. Sa fortune est liée à celle de Gaston d'Orléans, ce qui lui vaut quelques déboires, mais lui évite l'obscurité. Et dans le même temps, il devient l'âme et la vie de la plus brillante demeure de France. L'exceptionnelle réussite de Vincent Voiture, c'est le triomphe de l'esprit sur les préjugés de caste, sur les avantages physiques, sur la fortune et la naissance. Dans la chambre bleue d'Artémis, ce petit homme mène le jeu et prépare, à sa façon preste et enjouée, le passage de la poésie galante au badinage et du badinage au naturel. Une jeunesse turbulente, joyeuse, entourée de beaux ou doctes esprits, se divertit aux jeux poétiques proposés par Vincent Voiture. Il lance des modes littéraires, ressuscite l'ancienne forme du rondeau, puis l'abandonne au profit des métamorphoses, écrit, de ses voyages en Espagne ou en Afrique à la suite de Gaston d'Orléans, des lettres que toute la société de l'hôtel de Rambouillet s'arrache. Les femmes les plus charmantes le couvrent d'éloges, les poètes et les écrivains l'admirent. Il connaît tout le monde et chacun le connaît. De l'amour, il prend ce qui s'offre, soupire juste ce qu'il faut, s'ennuie de trop attendre et oublie souvent en chemin une passion qu'il a peine à faire durer de Bagnolet jusqu'à Charonne. S'il s'est pris de quelques secrets et peut-être profond amour pour Julie d'Angène, la capricieuse fille d'Artémis, il n'en a pas moins nourri d'autres espoirs pour Lucine, sa jeune sœur, et ardemment convoité la belle cantatrice Angélique Paulet. Quand il meurt en 1648, il semble que quelque chose d'impalpable, de follement léger s'est évanoui dans l'air. L'hôtel de Rambouillet n'a plus qu'à fermer ses portes. C'est la fin des réunions où tant d'esprit s'est dépensé en œuvres aimables et charmantes. Maître Vincent nous avait retiré par ses beaux vers, faits à notre manière, des dents des vers, nos ennemis jurés, d'un long oubli, d'une sale poussière. Lorsque jadis nous tenions cour plénière, tout gentil cœur composait un rondeau, vieille ballade était un fruit nouveau, les triolets avaient grosse pratique, tout nous riait, mais tout est à volo, Voiture est mort, adieu la muse antique. Prince Apollon, un funeste corbeau, en croissant au sommet d'un ormeau, a dit 3 fois d'une voix prophétique « Bouquin, bouquin, rentrez dans le tombeau, Voiture est mort, adieu la muse antique. » Le Voiture, poète des rondeaux, des chansons et des stances, est moins célèbre que l'épistolier. C'est au poète que nous nous attacherons. Les nombreux recueils d'airs et de chansons composés sur ces vers permettent de suivre jusque dans la première moitié du XVIIIe siècle les traces de la longue faveur de Voiture auprès des musiciens. Ces airs, presque tous anonymes, s'attachent à suivre la grâce imprégnée de tendresse ou de mélancolie d'un texte poétique souple et nuancé. Mes yeux, quel crime ai-je commis pour vous rendre mes ennemis et qui vous oblige à venir? Pourquoi cherchez-vous en tout lieu
musicien s'empare des strophes de voiture. Tantôt lui-même s'amuse à composer des couplets sur des airs connus. Pour chanter toutes ensemble les grâces de Mademoiselle, d'Artémis, de ses filles, d'Angélique et d'Iris, il improvise ses couplets sur l'air de la chanson « Je jure par le bœuf ». Nul ne songe à s'en formaliser. On rit, on chante avec lui, ou bien l'on demande à la lionne, la belle Angélique aux cheveux fauves, de chanter pour l'assistance les nouveaux couplets improvisés par Monsieur Voiture. Quand Iris aux beaux yeux parle quelques lieux, il n'est qu'un qui ne l'aime, c'est l'honneur de la cour, c'est la gloire d'amour, et c'est la beauté même. Quand des bordeaux riants, l'aurore souriant, la lumière ramène, elle n'égale pas, avec tous ses appas, la beauté de Clymène. Il a parfois des strophes d'une rare audace. On lui permet tout, car une certaine mesure l'empêche de franchir les limites qui séparent la licence de la grossièreté. On fait même appel à sa raillerie gauloise pour humilier une ennuyeuse personne qui fatigue Madame de Rambouillet de ses prétentions à une plus haute noblesse que la sienne. Un jour, la Pécore est victime d'un accident fâcheux. Son carrosse verse dans l'herbe et la jette, jupe retroussée aux yeux des spectateurs réjouis. Madame de Rambouillet invite Voiture à saisir l'occasion. En quelques heures, le poète compose des strophes goguenardes. Stance sur une dame dont la jupe fut retroussée en versant en un carrosse à la campagne. Elle soulève un rire général et bientôt, la chanson s'en empare. Phyllis, je suis dessous vos lois, et sans remède à cette fois, mon âme est votre prisonnière, mais sans justice et sans raison, vous m'avez pris par le derrière, n'est-ce pas une trahison? Tout aussitôt je fus surpris, le feu passa dans mon esprit, et mon cœur autrefois superbe, humble se rendit à l'amour, quand il vit votre cul par terre, faire honte aux rayons du jour. Le soleil confus dans les cieux, en le voyant si radieux, pensa retourner en arrière, son feu ne servant plus de rien, mais ayant vu votre derrière, il n'osa pas montrer le sien. La rose, la reine des fleurs, perdit ses plus vives couleurs, de crainte le lys devint blême, et Narcisse alors convaincu oublia l'amour de lui-même pour le mirer dans votre cul. L'on m'a dit qu'il a des défauts qui me causeront mille maux, car il est farouche à merveille, il est dur comme un diamant, il est sans yeux et sans oreilles, il ne parle que rarement. Mais je l'aime et veux que mes vers par tous les coins de l'univers en fassent vivre la mémoire. Il ne veut penser désormais qu'à chanter dignement la gloire du plus beau cul qui fut jamais. Mais la galanterie précieuse peut lui inspirer des compliments plus fleuris. Il rencontre à Blois une charmante demoiselle qui lui apparaît un matin comme l'image même de la grâce et de la rayonnante jeunesse. Il faut le lui dire aussitôt en vers.
il se souvient d'un poème italien d'Annibal Caro. Comme sans y penser, il le traduit et l'envoie à la belle Blaisoise. Des portes du matin la menthe de Céphale, ses roses épandaient dans le milieu des airs, et jetaient sur les cieux nouvellement ouverts ses traits d'or et d'azur qu'en naissant elle étale. Que la nymphe divine à mon repos fatal apparut et brilla de tant d'attraits divers qu'il semblait qu'elle seule éclairait l'univers et remplissait de feu la rive orientale. Le soleil, se hâtant pour la gloire des cieux, vint opposer sa flamme à l'éclat de ses yeux et prit tous les rayons dont l'Olympe se dore. L'onde, la terre et l'air s'allumaient alentour. Mais auprès de Phyllis, on le prit pour l'aurore, et l'on crut que Phyllis était l'astre du jour. À l'hôtel de Rambouillet, le sonnet est diversement apprécié. Les uns s'émerveillent, les autres crient à la trahison ou au plagiat. Combat de ruelles, dont Voiture, une fois de plus, sort vainqueur. Sa philosophie de l'amour, bien exposée dans ses rondeaux et ses chansons, ne peut tromper personne. Du moins, a-t-elle le mérite du naturel et de la sincérité. À trop longtemps supplier une cruelle, on se lasse et l'on s'ennuie. Mieux vaut prévenir honnêtement la charmante Sylvie. Sur l'air connu, le seigneur turc a bien raison. J'avais de l'amour pour vous, charmante Sylvie, mais votre injuste courroux a refroidi mon envie. Je sais aimer constamment, mais si l'on aime également, ma foi, je m'en ennuie. Je me moque de Vénus, j'ai brisé ma chaîne. C'est en buvant de ce jus, buvons-en à tasse pleine. Je te dois, charmant Bacchus, le bonheur de n'aimer plus la perfide Climène. Pourtant, si l'on se meurt en adorant Sylvie, et si l'on est si content de mourir que ce plaisir vous redonne la vie. Plus complexe qu'il n'y paraît, Voiture ne badine peut-être pas toujours, tout au moins dans ces stances, sur lesquelles nous conservons un tendre et charmant air de cour en duo, publié en 1660. J'ai pu me dégager d'une autre amour,
et désire échanger un logement qui pourrait me suffire. Et sans prévoir si mon sort serait pire, je n'ai point eu regret de déloger. En 4 jours, j'ai su déménager dessous vos lois, j'ai voulu me ranger, et quitterai d'Eurochef un empire pour vous servir. Mais si cela ne vous peut obliger, je changerai sans beaucoup m'affliger, car j'ai le cœur tout fait comme de cire, doux et traitable, et s'il faut vous le dire, je suis volage inconstant et léger pour vous servir. Le XVIIIe siècle s'achève, et les rides n'ont pas marqué ce petit genre capricieux et badin au pas léger. Il n'empêche que lorsque les compositeurs de romances, en quête de vers faciles, pour leurs mélodies non moins faciles, retrouvent les rondeaux de voiture, certains, tels d'Alvimar, n'hésitent pas à indiquer en tête de leur nouvelle composition rondeaux de Monsieur de Voiture, paroles du XVIe siècle. Nous sommes en 1815. Les précisions historiques font défaut. Poètes médiévaux, renaissants, baroques ou précieux sont confondus pêle-mêle sous l'appellation générale de bon vieux temps. La romance de Dalvimar, composée sous l'Empire, n'en accorde pas moins agréablement sa grâce désuète au couplet de voiture. L'amour sous sa loi n'a jamais vu d'amant plus heureux que moi. Béni soit son flambeau, son carquois, son bandeau. Je suis amoureux, et le ciel ne voit point d'amant plus heureux. Glorie issue des cieux en laissant la faveur et l'amour des dieux, je la veux adorer et sans rien espérer. J'en suis amoureux, et le ciel ne voit point d'amant plus heureux. Étant dans les fers de la belle Cloris, je chantais ces vers, maintenant d'un sujet 1000 fois plus parfait. Je suis amoureux, et le ciel ne voit point d'amant plus heureux. La seule beauté qui soit digne d'amour tient ma liberté, et je puis désormais dire mieux que jamais. Je suis amoureux, et le ciel ne voit point d'amant plus heureux. Dalvimar poursuit encore la même année 1815, semblable erreur avec une autre chanson de voiture qui faisait fureur à l'époque où le poète l'avait composée. Les demoiselles de ce temps ont depuis peu beaucoup d'amants. On dit qu'il n'en manque à personne. L'année est bonne. Mais il ajoute pour corser le texte un « Béni soit Dieu » qui devient le titre de sa romance. Les demoiselles de ce temps ont depuis peu beaucoup d'amants. On dit qu'il n'en manque à personne. On dit qu'il n'en manque à personne. Béni soit Dieu, l'année est bonne. Béni soit Dieu, l'année est bonne. Nous avons vu les ans passés que les amants étaient glacés. Mais maintenant tout empoisonne. Mais maintenant tout empoisonne. Béni soit Dieu, l'année est bonne. Béni soit Dieu, l'année est bonne. Le
n'en est pas bien loin encore, qu'ils se vendaient au poids de l'or. Et pour le présent on les donne, et pour le présent on les donne. Béni soit Dieu, l'année est bonne, béni soit Dieu, l'année est bonne. Le soleil de nous rapprocher rend le monde plus échauffé. L'amour règne, le sang bouillonne. L'amour règne, le sang bouillonne. Béni soit Dieu, l'année est bonne. Béni soit Dieu, l'année est bonne. Enfin, dans la seconde moitié du XIXe siècle, Véquerlin, furteur des poètes du temps passé, met en musique des stances de voiture d'une fraîcheur délicieuse et qui ne semble pas avoir connu, quand le poète les composa, le succès qu'elles méritaient. Ce sera la dernière illustration musicale que nous possédions de Vincent Voiture, poète des ruelles galantes et du badinage. Ce soir que vous ayant lettre rencontré, pour guérir mon esprit et le remettre en paix, j'eus de vous sans effort, belle et divine Astrée, la première faveur que j'en reçus jamais. Que d'attrait, que d'appât vous rendait adorable, que de traits, que de feu me vinrent enflammer, Je ne verrai jamais rien qui n'en soit aimable, ni vous, ni un désormais, qui puisse tant aimer, qui puisse tant aimer. Ô vous de mes désirs uniques et belles reines, où mon âme se plaît comme en un paradis, faites qu'elle retourne et que je la reprenne sur ces mêmes œillets où l'orge l'a perdit. Dans le cycle Les poètes et leurs musiciens consacré aux poètes du XVIIe siècle, la radiodiffusion française vous a présenté aujourd'hui Vincent Voiture et l'école du badinage, avec le concours de Leila Bensedira et de Aimé Donia, accompagnés à la harpe par Micheline Kahn Damas et au piano par Odette Pigault. Production Lila Maurice Amour.